Таво помӧдз юркарса Вылыс Максаковкаын помаласны стрӧитны выль врачебнӧй амбулатория. Талун кежлӧ объектыс дась 65 процент вылӧ. Мӧвпалісны стрӧйба кыпӧдны нёль тӧлысьӧн, сӧмын талун кежлӧ графикысь кольччӧны кык тӧлысь вылӧ. Стрӧитчанінӧ ветліс Сыктывкарса мэр Владимир Голдин, сыкӧд ӧттшӧтш и Павел Королёв. Вылыс Максаковкаын олысьяс важӧн нин элясисны ӧні амбулаториялӧн шогмытӧм стрӧйба вылӧ. Кыпӧдлісны сійӧс кольӧм нэмся 70-ӧд воясӧ. Подувыс вежыньтчӧма, а тӧвнас пытшкас зэв кӧдзыд. Но капитальнӧя дзоньталӧм могысь колӧ вывті уна сьӧм. Здание, ну, требует ремонта. Кокньыджык выльӧс кыпӧдны, колӧ дзоньнас вежны подув, джодж, ӧшиньяс. Сьӧмыс та могысь вывті уна мунас. Подрядчик босьтчис уджӧ тавося сентябрын. Талун стрӧйба пытшкын шоныд. Нюжӧдӧма ва да би, ӧні вӧчӧны пытшкӧсса уджъяс. Подрядчик зіля ӧдйӧнджык ставсӧ вӧчны, но кадыс абу нин ёна уна. Ставсӧ колӧ помавны декабрь 10-ӧд лунӧдз. Компания «Брайтон», она взяла несколько объектов медицинских в Республике Коми. Тайӧ компанияыс кыпӧдӧ Комиын некымын медицина объект, кызвынас ылі районъясын, шуам, Изьваын. Та вӧсна кызвын сьӧмсӧ видзисны сэтчӧ. Но ӧні графиксӧ суӧдӧны, ми кутам лача, мый выль воӧдз ставсӧ помаласны. Выль стрӧйбаыс важ амбулатория дорысь лоас ёна ичӧтджык. Но та вылӧ видзӧдтӧг больничаын эскӧдӧны. Жыръясын тӧрасны и бурдӧдысьяс, и нёрпалысьяс. Павел Королёв, Владислав Кульчицкий, «Юрган» телеканал.